Yabona ke xa ufaka into ku-social media bethunani ezinye izinto uye ungaziqapheli ufake nje kanti ke ngoku abanye abantu xa bejonga izinto ozifakayo whether ivideo whether ipicture bayijonga yonke abanye bayide bayithi zoom in zoom out bayijonga ngamehlo obu-monitoring spirit which is the same thing eyenzeka ke kwivideo ka-Amahle Biyela Ogasela olotyolwe ke nguMpumelelo Mseleko. So sizawuthi ke otshate noMpumelelo Mseleko nangona ke kusafuneka yogqibezela. So ke uAmahle bethunani ebegraduate izolo sambona ke wafaka icontent yakhe senza nevideos nathi sisithi congratulations kuye. Amahle ke unaye uanti wakhe oactive kakhulu ke pha ku TikTok oye wafaka ke ivideo uAmahle secwalile enzile nemakeup hayi ke wathetha naye ke emncokolisa uba uziva njani echaza noba uyaziqenya ngaye. Umama kaAmahle ke akasekho wasweleka so wathi yo hayi noba usine ebekhona akubone unje like siyaziqenya ngawe. And then ke ngoku Amahle nje bethetha ke uanti wakhe wabe yena ebusy edlala ngefoni yakhe and then ke kupha efonini yakhe abantu kulapho baye baqaphela into andithi bekho kwavakala ke mosiba uAmahle ukhulelwe wayiphika uAmahle lonto leyo and then kwavakala ke uba ubelekile unomntana ubonwe ngabantu eAddington Hospital uSibindi naye epha. So xa sisithi efonini kaAmahle hayibo nanku umntana umfakile uAmahle efonini yakhe and ke ngokulo mntana abantu baqaphela ba ufana nqwa kunye noNzulu abanye ke babe besithi ifana kunye noSinga. uNzulu ke ngunyana kaVuyokazi Nciweni onomntana kunye noMpumelelo Mseleko and then ke ngokabanye bathi omnye ade abhale ba mina manje ngiyibukela kude lengane ifana noNzulu oSinga. Now sayazi ke uSinga naye ngunyana kaTirelo ungumntana kaMpumelelo naye. So ke ngoku umntana kaAmahle basically kuthiwa ufana kunye noNzulu kunye noSinga. uAmahle mshoye nakangaqaphele uba uyamveza umntana wakhe because akakamvezi noba sawubona ke kwizingane zesithembu ba ithi into yakhe into okhulelwa kwakhe nobeleka kwakhe because kaloku yi-content siyayazi ukuthi bakwi-business yokwenza i-reality TV show nge-content yabo abanosinikezela nje loo nto leyo. But ke uanti kaAmahle yena ku-social media yakhe ngoku efaka amsure khange ayiqaphele uba nanku umntana uvelile efonini confirming ke ezinto bezithethwa zoba uAmahle ukhulelwe uAmahle ubelekile. Anyways satsho ke sithi congratulations bethunani kuAmahle ogqibileyo ke i-degree yakhe ebenza pha e-UKZN noba ke ngoku usafocuse ekuhoyeni umntana wakhe because akho kudala ebelekile as far as we've heard ke bethunani. Inkosi kakhulu ke ngothini bukele le video bethunana nibona kwivideo elandelayo nina nazi pictures ndizifakile mos njengoba ndishwaqa nje nina nimbona njani lo mntana kaAmahle noba simbonela kude. Nam ndiyayibona bethunani le resemblance kunye noNzulu. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.